Mancho muligererio gusi voice na nini tukulindente kwa kirambu ya mono asayo endete kunya to watch na boy go watch story chetu chitoko batoko baletera samalita nguru kwa Macknight na ndente kwa kirambu ya mono ayo subscribe ya channel yetu ayino muntu myana nya site ya ndeko guseni asabali bago support se story chito kora nya site tabatiga na nya site ya ndeko mentera asemokuruzi na ndibira nororo na kora story yo mungina Pacifica Nyamirambo uno mungina umugotu w'imyaka emyemona abange babere bakonga keresimi bagontenga Macknight yo mungina yo story ya tukunira sana abandi ba supportira sibaranyale nande ko bakirambuye mono mbali batomire emyamba bali batomire 200 bali batomire kibese cyabo kinyinge kulingana na asoko nyaro kwa so far as a karotokuligere our contributions we have almost 20,000 and buna twa ikereteigo banta bange babiri bagotanga Macknight nte tuirane paka salia elitumanyenga needs cyumungino olinchire cyekiga nabo igonkiaraga nibiyabuya elitomokonye boronge bandi bagatanga Macknight genda gali rosi asali mu cyorosi kabisa buna toikaga iga twaligiria abantu bahombire nko baro kitoli buna bagenda tekonya kuoma nabo igo ko ranchira kitura kole round up tukule ebintu biri bitakire buna bono ebituma oboli nebintu binde bingine ne chianga. In fact, let me tell you, I'm shocked ekrona tebia bangina bachega ko rago sempa Masai go mucho all round no gocha chukrase abacha abantu banyora kuri asaba binyoroga iga abande togwa kana iri bakore gasiyo bantu mbaya saya. We had to look for people so that we can pay them for them to do this. Anyway, nte kubarokia ekigendere tororo omongino yokumbe getanda kurara. In fact ikebwate chinsuri all over a mattress area abeire ngo tu bantu bali watanga Macknight ngaki omongino yo tagutwara no muntu ra muberesi. We've requested umuntu yomo otebirengo mochikoronare gaigo mochyo mochikororia oracha menere, so we are requesting tusikonyora no getanda kende extra ne mattress extra so mochikororio igara bere no mongino ya beroro, it will be best tekura ba eti round ekiabeire. Then I will give you a list of what we need elito be kenonye ne target yechibese geturaga ni elito konyo mongino yiga asoboge mabwaye boli atigaliti ense yiga nchikro ko Macknight gatusago chigega torenga ngikegendreta so mucho yiga wancho moligereria bono yo natore gaiga norocha bantu bagendete kunya koma my director nabako baro kigendete rogoro gaiga elio barare kigendete aguna roche ngabangina bara bagendete koma nyombe yiga banyomire isikonsi nabo igo naime director nte tosago chamaiga at least abantu baligereri noche buna bangina bagendete korega singia very nice gochimagugo saiba nyomire biya tota chauchime nabo ko bwatere video kuragu oro chagu kabisa room ene ya sitting room ne yende ya bedroom chonsi bachomere in that kind of way ande bagenda no ne gobi ga director ligeria ocha gobi kabisa iska na uchialia omongno no ali moina tete tura kwana nere mongna biole biole tienda ko bekire kente kega na liekera gukwana bantu ba gukoiwa ngaki wono mongina igote go nyari gite nkiyo ko nyari ege kuba ke ko nyatia na maguru timbwati maguru nko ba ngo tukogenda iga na baiga mabu na magandiga abuga ngapo iga abuga ngapo tata ninimoka itkoliria abuga ngapo itkolina rueta nkwaliete nyamerina golete ndadi teba yegete bakareta mbarente tamaniga nkibalete inyamenyo mama yaeti bakabora kwa gresingi kwa golete mongino nde nyamengo mopa enyuma enyuma akayeka amani abolete na mabera aronko aliete mabera una koleta mabera gires tolete no mabera ya nya satana koleta mabera tana koleta mungu igu bono ba alright kolete te cha mongina na lete cha iri amabera ntaro kya marwa marwa ngo gora tolero mabera marwa no to gora lero anyway mbagenda te koma mwanchu muri mbagenda ro kya iga gora ta mati dire chiu dire ro ching mbagenda te koma
mongina Basel ko nyumba rende ba. Ukaba basel ko nyumba liba ko roseli mu chioro kana biya digango nda kwa na Grace mwanchu muligereria at least nera ratabina progress ke ngenda Grace gasingiye kwa korendo cha abantu baregaya direct yana beka bakurumata uno liara nyore video rengi ose Sembera kuru. Mbio okay gagumbio Grace ngiki abirige okoreka bukurwa rukurwa kete Kurumambi. Twarosirie ndagero mungina nanywe chai. Tugenda tegas. Ranchi ngorositore nande mungina nyore. Ngire roko korosiranchi. Rero no bukuma na tumira bana ba baros. Naki. Enyama. Mungina ata ide nyama ngo morosite nyama ngomopa. Na moros ya ene ngia ya ringi no kobaki. Ameina tabwati. Lakini ndio napato wanche miaka mata na bomo ngina kwa na kendi yonse. Bana. Ne chai. Okay. So ndo chimwa korega singia ande muganda tekoma nyombe bantu bali bako suggesting na bego chenchi mabati Na bego chenchi mabati yaringe ebugate sofa amabati 24 neri okobunera rende gotwere bedroom gotwere ime korugoro nebibaho biro mongno kwani bono nte tongire che omwancho muligire nte tora aligire getandakira edora aligire getandakira ga ekene getando mongno yare kurara kene getanda ari kurara getanda ari kurara iki ne bintu biri binge bi bisinsi obosinsi bori egetanda iki kibwate chinsuri ga Grace konya mu maite bose na inu ndero konya to maite munabona inchengocha na muendagira nchibona nanya kumwarira timeti mbono nacha kurusia maitari nacha konyora na ibintu ebigacheteni mwancho muligire timati ose director ane ne roche ekigendeta chinsuri chire chinyinge Grace eche bisetema mae binte bimi eba timati ose director ane ne ligire tinte to ligire limi boli enchera chinsu paka sa maitaya amaitaya bona konye munangocha na mwarero burangeti bona tindi gochina ligire lima eri twasokire getandikene nanyorire binte bisetema we omoito rende igobaka bire moito yeme moito naro mwancho muligite timati ose no ligire tio moito ra omoito bona konye ore ne getamba bona narusie getamba nanya konyora ebintu ebi bisetema na biebi na biebi ncho muligire bamura yoliru paka wali no ndo chengo cha kamenya lengi miaka menge inte ebi bia mulire bobe bana bona kitande kingira ne nyombali ngikwira ngikwira na nande bona ge comment ebintu ebi ebikwanda nande kobeka nyumba nande gaka mwancho muligire nte togole bitanda bibere wante binga kwanyorera omuntu oramenya no munno nanyori ngoyo akamura ko umochokoro kwese bantu nyakoboli barenga ki ekinyoreke yani muntu yoramenya na munnoria umongino oyo noko bari kwanga no meteguro yabangina iyo nyakututana abana ngaki ntete bachokoroga bono nyora bachokoro bakobwa lakini bono rere namoteina mpaka momenye no mwana mwana inanja ngirete na inyara kamura akubaga gochorara eurara naro sindagera nare tabari ere bono bokwenda mwabo esibya nde school mwancho muligire ntotete bitanda ebitanda bibere chimatress ibere amarangeti ose chidube ke nabatoko bagura na chi batari nanya le dube takonya ro burangeti no burangeti senge njoma na magara bana nincengo sibi anyora marangeti abere ne bitamba bibere igobona bitamba byonsi bikoba bine marangeti abe abane chie bitanda bibere nabo igo chimatress ibere nande ngigire toganiti mongno naganiti chiange chiga gwata bachibwa chinsuri chiange chie na chitenga kende chikonya chako tirenga samba kamutigera inke kone chinturu kwira ni nyumba echito gusamba echironga yerero nyakwe ndetonde bakanyakwe tuchitore nkitura gororo nyakwe gatonyore chianga ando mwanchi muligere nyakobwati chianga sonye kurata comment mongno chianga you can just call me eltomo gore chianga chinde chinyingi ndengo bakirambia mono sibali batembere kugura Grace yoyiga namote yaligia abaswati balinga kwali abaswati sita ande kwate banga madasa iga bantu mbayo igo bakatubakan siringire ngo wande 400
igo bantu bara bakore gasi siringi meine nkubakana mwancho murigere na bere igo bono abantu mbayo nabo igo ntwagore ndagira iye korosigu breakfast ntwagora bonse abantu bali bonse nabo igo lunch ntwarosia ande ko make sure wante mungino yakonyora breakfast na lunch supper tali mono anyore no na kanyorire lunch supper ina bakurara bono nani mambi kwa muretera igasi Grace no nyakora matkonsi nabongo kora bono gakikine irure gokonyo mungina ningange kiagera mbaba inche ngo bakingo supervise kirengaki bino mutinyo kwera ko make sure ngigweta uchianda every month na naira na confirm ngaki imeremeri mungino linagenda bono nchina beiro mochi kuro rasmi mungino iga chengo bakingo confirm ngaki amenyete nande ngigeta kire to mentega igege natebe yani mumugurire mesa rindi twatereke endagire mesa smuratereke endagire next story ebiro plastic chairs no mbibere two plastic chairs two plastic chairs nandiki no mutungi bwa matse nekebuye kemo rindi mutungi na yekebuye kemo mutungi ngani ngaki na batokugura no nyendi 100 lita 100 ile mutungi yokona tinda buri yaro igori ngo ikatole chiro lita 100 torore gusantanyore ne kebuye kemo 1 kibuyu umongino nanyale kuitachira mache kosea nyore no nechibako umuchokoro nabako mutachira batereka ubanya gwisibi ne besen besen chisabuni chiro chino batokora ngakitora gore eligo naye bono urachigache chi soaps ne bintu byogosibi ebituma te tokore birenga biraisana umwakoyo mugino ntokogora chigunisa torende chigunisa tiatogore ibere yatonyore chiguni ibere nechina bachigika December kichirareme nabo toko nabo nyasana bakora gwanje kwa tiatemo toranyo abo mwancho murigere onye toranyo chiguni ibere chibituma iguni yemo ibituma irenga tinda manyaro rero ngwana tole chiro toboli tumanya rice chiguni ibere nandeki ne chingende twateba tubeke twara amarose chingende chingani yaki chingende ngwenda torerana irenga chire sawa chingende beans then no bolirende tomorosiriro ngo wimbi aboli bararosie ebintebi anda bancho baligere Grace nale gaiga na moroche gaiga she is actually genuine and very honest na baga korega sie nande na iruete eligo kora nero toleta tuntwalo che kumanyanya tali Grace Grace nande kentuki igo tonyore ne bintu byonspi nasa ante tago seni elio twali chinguru chokole ndo monginoyo into tokuba tugo supervise nabongo chaga kirenga kinali kirenga kimongina gendrete negente ke nabe gakonyore ndagire yiga go mwancho murigererie ka twali gereri yiga twanyote nga ebintu byonspi bitanda bibere chi mattress ibere boigo ebi bitamba bine ne amarangetiane twanyore tonyora kamesa gakeiga birogo bibere bie plastic motungi 100 liters pesani yemo kebuyo ekemo boni gane sabuni chiguni ibere chibituma chingende woigono boli ibintu bino bikogendera ko sustain nechianga cy'umuntu yiga kwenda tolba kichiro nyakoe ndeta bandu bagenda tokorega singo na Grace paka nyakoe toreke toranyale kole tasi bali batumira kigo some donation siberi setu togenda torenkere kituranyole abo yiga ngo babikirande ga kubone target baadaye karto gukora lito ngo babikirande target ibintu biri tutakire ko kogora yonse asobugamo torenga ki ingeka kikinga ninga kitura inyale kwirani tororo mungno yiga umenyire sobo maburobya thank you so much asayo genda tukonya kuligire ringa mungno nabatakire komenya abantu barolira mabira sana mungno abantu bakumirisa nanda abantu bako imagine mungno emyake yonse abananda koroka no mutindi sana no mutindi yale lakini rende mungina na inche ne chinguru cyare kombora tangano ninche ni lakini ngo temore site ya usen yato supervise yande nga ibon abantu bayikire meremo uragubona torenga kitogokora yes mwancho murigereri kwanda tabaka se chiro nyako toragento kitoragore alafu kurugagu ngo bande list at the end of the day ibintu biri turaga ni konyora yora chikonya gosenigwa omoyebo kurwa karonya sayara gwanchiro urubiya elitokonyo mungino iga nande nyasani baguseni abantu bari batete ko chenchi amabati
ye nyombe iga senge nyombe bedroom ye gotwa mabati 25 nyasaye na bago sese ni ukava mabati ayo once ose nyasaye na bago sese ni ugura na 5 ose na 10 buna nyasaye arago sese ni aya just call me ena mbango babikirande ga ya contributions elitoche nchia saa igonsi ipi nyasaye to sese na tukoro mugana wetu ruga igatwande ko chikokora story chinde chinga onche mark na itin korokwa kwanda tolba ka sechiro nyakoe na nyakoe ga we will film what is happening in nyakoe kitokogura ekitokore tabaka so nke iga elio obwene borokane na boigo tokore ebintaso bwasyoku mark na itin korokwa Gossip Voice. Mancho muligiri bono tolema torenga ntonyole gitanda usino ne mesa akamesa ka kanire ngongo kansikiri wache baba waje ye njua njora kamesa irenga aka bono ngoro ntoka akarusi yakutia ngwanga chiri bwenga ye fundi tiga chiri bwere ne chibasinga kamesa ka sino mesa umuntu akobekera tu gabe gicingini ebintu nani akaniri irenga ke goli bili 18 tinanda mwacho muligere ntu bwati pesa yes ntu bwati pesa lakini tu aboldi ne 18 igo muntu ko tuma chibas 18 wato cha toiro mu ngino hakuna shida 18 sawa akaigana boga goisana kabeka yo chigorali 18 yes ekero gerene atobeke kemo rende mali ne eke bon nakire 25 ken 25 chiko chonirenga Kosho ni monirenga. Kosho ni mia ine. Gochi kosho ni sato, that is 1200 plus 25. Hii kawairenga. Angeli fu tano. Sawa. Wani kitanda kare kuwanta hii eke? Kina kina watu 45. 45. 45 dalgo. Nakali 4000. Okay. Wancho muligere di kitanda ngere skato irire. Kera singencho monginoli ntwali kutika kitanda kakira na nyomba. Asinga njoke bwate chinsuli chinyinge andike bwate naone mattress to chukura twate ko kore shopping yendagira but now we are forced to do igitanda ne mattress na boigo ne bintu byo kurara sinje bintu biri bwate chinsuli chinyinge nto kwancha biso nyomba sinje nyombeli yakore kom naone bundi ngwata nga mongi na nomia so igitanda to irire ke bancho ba ligereri this is the bed to irire monto boda to ko abogoli newe Bayonero yo burbana ane te toande tomo gorre mattress
aminyo kirente kibakaria eri tuma yakora pocha tuli kitanda kende make sure na tugochoko tokeria magori sinje bono toro chinae ayoro musada ayoro sadaka bono tote banga next time mwaka mesa kali abogotone 1,800 okay ekero keri kwate 2,500 sawa una toiriga ande ko tuli ko kitanda kende wiki etaraera gabanche ba aligereri make sure ngamwa support tonyore tuaranga shopping aki kitanda keri ngekwira nyumba yatora gori kitanda tokone mattress then tumayokora shopping baadaye ni maitenga nko ukiguzo unaendelea kusupport ama unolia nyore ndagera tigato ende na Grace tochikora mattress mwancho moligereri nde nyakoe market Rona hardware nyakoe aiga nkyo iganko ni mattress ko ni kikoson ko ni amarangeti ko ni ebintu by'esukuru byonse bi eto tokoro mongino liabo nako erasire omoito na marangeti abere tawisa no mongino se ine obo bwakwara obo mabwo kwebisia ebo mo ketamba go stogore ketamba ne mattress mattress marangeti abere ejaisa ino ma are obo mesi ebisi bona otoleka garona whatever Rona hardware no ligetigoro eri soma ali gali oh beka wide the bantu bararenga naonde ma are Rona hardware oh ona otoleka noroche meito ga yons omoito what spere ro omoito twanyorre no ro iga mongino rita konyara kuira ni moito liarenge no ro bwati nsuri chinyinge. Let's just do this. And again, totakire meite vere ne bitanda vere. We did this spono. Next time maybe tomento yonde. Na boy go kwa toire twagorire omoito nirenga. 3,500. Obrangit 750 lakini wata toka nirenga. Kana 700. Boy 50. Macho muligereri. Nchetiga tokore kurwa iga nkanyara tole ndagira binde na botokonya kobeka uchimutunya sai karanje. Mwancho muligiria bono embura ya tule nyingi sana bado no twa kampu gali tukulima elikone kingo mongina kurara sagia egetandiki kirensa ekitwate banga nke kuira na nyumba singincho kebwate a lot of bed bugs chianga chiri alenge mali twa mwati sambwe ne mattress yete kuira na nyumba. In fact according to abantu bali basupportira bangi nandi tokote bambia mono abangi batete mongino yae gwendagira na chiba stop atenke igo tuwate beta tokole ndagira but
twa change mind singe chibone gitanda ngikwira nyomba twaranga tiga tugure gitanda ne mattress abo igo na gitanda ikiga twikira oigo ne mattress nechi amarangeti abero mongino tatakeire bed sheet yatakere obrangeti yakwara no bonda ko ibisia yes bantu basa suggesting omochi kura amenye nyombe nere komini ngwa onyo rata comment gitanda kende na ba commenta e mattress yende na bogo yorata ke bano kugorro mongino yendagera you can still do it teatro amubekira gararara na bogo twakire simenyo gotete comment ndagera gosiba kora kindi gyons you can still do it oyo tete komo chincheria mabati there is also room namba ya Grace na bango chikoba ondo tete namba ya Grace na bango kwa elimo kwa na Grace boygo enjira ire raisi yo kumira omongina nde to soye gaiga ndo kupeka rende kitandike nyomba eti atopeke pekere nyomba atopeke so yango renjira kira kio oke banga Mose chenigwe na ile mose cheji na ile mose chenigwe wala ndere bodi kere nyama bere ababere abaru aya tadi baru nara baru mose chenigwe ulaga jawo wanda yo bondo gole Iwan bujaman. Jumbo kwan. Tiada kwan. Oh ya mon. Tak kyo korku. Inche makoring korku. Osese ni gwe. Ayo sini gwe. Nande ndere. Ngokole na bako. Kwande tera mabere. Mabere kremuti. Tinja gokwa. To gokwa. Ndikere. Sawa yo. Dayo nako enda buya. Ewan. Ya sawa osese. Emiaka ni miaka. Ochoko ko tabunande. Amina. Amina. Bikira bali yako sese. Amina. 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 Haye. Amina. Bado chone teraki. Nje ndikira mabere nariye. Amarwan. Eka gatia. Nasai. Nasai. Mwirire baba. Nasai. Bakwenda. Tota dinga. Ngirezi. Keumbungare. Keumbungare. Mwa kigari mwa waje.
Sokoro. Sipri njoko ni mungi. Nanzi natsiri. Sipri naro. Kwani wana nanzi. Kwani. Baba. Sokoro. Mubwatie kai. Ntubwate. Mogene nyasaba ikiuya. Ade muchikodra Inki boja. Ndibura. Ndete to tsentevi. Ritukote things na bongozera. Ndirote things. Ndeteri ndagera. Nyano yo tore koma tabwati ndagera. Musa chena kwete. No yo na gakwa. Na bana kiale bagako. Ntoche tokole entere baba. Amuka mura batatu. Ntoche tiga twenda na tambe tokwenda. Njugo twera mate. Injo twera mate abateba. Njo aya tete wo twera mo. Ndago twera mate. Otuse nigwe? Amina. Nje koro kubati ko nyamraba. Se to mugusero. Babacha. Baba na ringo babacha. Nakugulira umuogo. Nakugulira obori. Nakugulira chingende. Cyose kinogire nakugulira bituma. Chibyonse bi. Takobeka. Aboko tyo nangire yo minto. Bandukira mbantika benjara. No umuogo. Ansango na tera wo gantu leta. Ai bali bandi nchongo baba naye. Chubu atega iga ubuno obori. Mochi munyale. Obori tobe. Obona obori bonde. Obono bonde. Mocho nyale bamura. Mononda aro asali gwirongori. Nakomorito. Nakomorugera. Echire chingende. Metorre menga wo chingende. Echire chinde. Echire chinde. Akimoko bole. Nechi kapsa nechi. Echire chinde. Macho muligereri. Ebituma biro bitwara nto wikia. Otu atika mate ebituma. Eguni enusu. Metorre renga twagora. Toro 20. Tawar metorre 20 singinje budget. Ora take mente ende nabo ogoto toma ucha saiga. Oigo yora take number Grace, you can just tell me nko number Grace your dinner. Sinko kwa makina te Grace voice tumera nasmo ga.